cosa que me dijo la reina Sofía hace muchos años ya. Esta entrega de premios SN Barco de Vapor y Gran... Ministra, Presidencia, senyors ministres, vicepresidenta. Autoritats, estimats amics, m'alegra molt tornar a Catalunya, a Barcelona. Majestades, autoridades, siempre... Y por eso también queremos dar las gracias a todas las personas que estaban gracioso, que